Selâm aleyküm, sayğılı teleseyirciler! Keçken yılın eñ müim neticelerini aqqında biz bugün Qırım Müftisi hacı Emirali Ablayev ile laf yürsetecekmiz. Müfti bey, selâm aleyküm! Aleyküm selâm, hoş keldiñiz! Kerçekten de Qırımnıñ baş camisiniñ inşaatına ğayet diqqat ğayet büyüktir. Keçken yıl devamında nasıl işler yapıldı? İşler çoq yapıldı. İnşaatı çoq güzel gitmekte. Şimdi ne yapıldı ayrı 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 onı saymanıñ imkânı yoq. Amma elbette ki, eñ esas olan içindeki endi süslemeler başladı. Hattat işleri başlaycaq. Bu süslemeler bittikten soñ yazılar ve suvası içindeki soñ suva bitecek. İçinden pencereler ve vitrajlar qoyuldı. İçiniñ soñki yapılacaq hattat işleri başlayacaqtır. Amma elbette ki, eñ güzel bir ustalarnıñ burada yapmaları. Biz onları davet ettik, talap talap ettik, dedik ki, o yapan sponsorlardan, yapan soñ bunı, elbette ki, güzel ustalar yapsınlar diye. Şükürler olsun, devam etmekte, çalışmaqtalar. Avası da çoq güzel. Bu yıl qış o qadar bu ayımız suvuğı yoqtır. Onıñ içün ümütimiz çoq büyük kelecege, caminiñ açılışını da körürik ve millet de bunı körür diye ümütimiz çoq büyüktir. Siziñ fikriñizce, hac-missiya ile işbirlik nasıl alıp barıla? Ya, şükürler olsun, siz hepiniz, Qırımdaki bütün yaşayan musulmanlar, devlet, er kes bunı çoq yahşı bilmekte, çünki bizim öyle bir operatorımız yoq da Qırımda kendimizin. Qırım musulmanlarını hacılığa alıp gitmek, ketirmek, orada onların bütün mesüliyetlerini çekecek bir insanımız yoqtı. Er vaqıt musafir olaraq kitiydik, kimseniñdir arabasına asılıp biz de hacılığa kiter edik. Amma beş yıldan berli güzel kendimizniñ turoperatorımız var, kendimizniñ balalarımız çalışıy. O, benim içün degil, buradaki musulmanlar içün elbette ki çoq güzel, raat, emin. Hasta oluy, bilmem cöyliy, bilmem başqa bir şey cöyliy, bular içün kim mesüliyetli oluy? Müftülüktir. Buradan kiten ocalarımız her bir Qabileniñ 30 adam, 25 adam sayısına köre bölünir, qabile-qabile yapılır. Olarıñ da başına birer dene buradan ocalarımız, bizim qırımtatar ocalarımızdan oları orada gezdirirler, ögretirler, oquturlar, ibadetini yaptırırlar. Her ne gerekse başından soñuna qadar onı yapıp, halqımızdan, müslümanlardan ve milletten barabar birlikte Qırıma dönerler. Elbette ki, hacılarımız çoq memnun buraya gelirler, teşekkür eterler, sağ oluñız, kendimizin operatorımız, kendimizin halqımız, balalarımız bizlere, bizi er vaqıt yanımızdalar, birlik beraberlikte bizim iç bir zorluq çekmeyik. Yatacaq, yiyecek, aşayacaq, çünki bular çoq zordı evelden. Amma şükürler olsun, buña da yettik millet olaraq. Amma eñ birincisi, milletimiz de bunıñ qadrini, qıymetini bilmesi gerekir. Çünki qadrini, qıymetini bilmesek, her şeyimizniñ elimizdeki olan nemiz bar, Allah tekrar elimizden alır. Onıñ içün qadrini, qıymetini bilmemiz kerek, qorumamız kerek birlik-beraberlikte millet olaraq ve ileriye kitmek kerek. Ebet. Keçken yıl devamında diniy idarege bir sıra diniy obyektler berildi. Bunı emiyeti neden ibarettir? Şimdi diniy idaremizniñ elbette ki, verildikleri pek çoq, bizlere qaytarıp verdiler. Diniy camilerimiz olsun, medreselerimiz olsun, verilmeyenleri de daa çoq. Biz daa saip olamadıqlarımız, yalı boyunda çoq daa camilerimiz qaytarılıp alamadıq, çünki olarnıñ içinde insanlar yaşay, camimiz mektep qullanıylar, devlet. Buları da alsaq, inşallah alırıq, ölmeyip sağ olsaq. Eñ müim olanı, keçen senedeki bizim, işte bu seneniñ içinde yaptığımız obyektlerimizden eñ büyük olanı Zıncırlı medresemiz. Zıncırlı medrese, elbette ki, qırımtatar halqınıñ ve musulmanlarıñ buradaki çoq büyük emiyetli bir obyekttir, alandır. Orada camimiz, Meñli Gireyden qalan camimiz, dürbesi, medresesi, İsmail Gaspralından qalan eki qatlı mektebi. Bular, elbette ki, bizim içün çoq müimdir. Şimdi onlarıñ hepsini qaytarıp aldıq, elbet, endiki ögümizdeki duran büyük vazife, oları tamir etmek ve oradaki o universiteti tekrar çalıştırmaq, onı açmaq, o qapılarıñ açılmasıdır. Talebeleriñ oraya kelmesi bizim içün eñ müimi odır. İnşallah, onı da körürik, onı da yaparıq, beceririk diye düşünüyik, Allahnıñ yardımı ile mıtlaqa olacaqtır. Diniy idare regionlardaki imamlar ile işni nasıl etip alıp bara? Eñ müim noqtalarnı qayd etiñiz, lütfen. Rayon imamlarımıznıñ, elbette ki, vazifesi, mesüliyeti çoq büyüktir. Çünki bütün rayonlardaki, köylerdeki, şeerlerdeki alıp varılan diniy merasimler, ezan, cuma namazları, cenazeler, dualar, merasimler episi olara bağlıdır. Çünki diniy idare de burada olmadan bütün Qırımıñ içindeki olan 22 ilçesini, şeerini tek bir müftisinden beş-on dane, 20 dane, 40 dane adamdan yapamazsıñ onı. Onıñ içün rayon imamları, rayon din cemiyet reisleri, köy cemiyetler, imamlar, mollalar, Yuvucılarımız bu işte episi faal iştirak etmekteler. Elbet, bunı yapmaq biraz 20 sene kerek oldı, bu işi bu qadar faal çalışmaq içün. Episi vaqıt-vaqıtında, yer-yerinde, devamlı, ay-aydan buradaki toplantılarımız er ayıñ birinci aftasındaki bütün Qırım imamları, rayon imamlarınıñ qız, qadın tale ocalarımızıñ buradaki er ay yapılan toplantılar, elbette ki, bunıñ neticesi buña kelmektedir. Çünki olarıñ oradaki cemaattan çalışmaları, balalarımızı oqutmaları bu bizim içün eñ büyük, büyük yapılan iş. Çünki buradaki diniy alan, yaşayışlar, devletimizden alınan qararlar müftülüge qarşı ya da müftülüge saip olan, müftülüge faydalı ya da zararlı alınan qararlarıñ, bizim aldığımız qararlarıñ, onlar olmasa biz nasıl milletimize bildireceyik onı? Televizor arqalı desek, tamam, televizorda vereyik de, qaç fayız insanlara biz o malümatı vere bileyik? Amma, elbette ki, rayon imamlarımızıñ ve cemiyetleriñ, din cemiyet rayon reisiniñ, mollalar, imamlarıñ, olarıñ çalışmaları çoq büyük. Episi mi çalışı diye soracaqsıñız. E, belkim çalışmaylar episi, amma, amma esasında bir büyük bir netice yaptığımızda Qırım boyunca, elbette ki, 80-90 fayızı bu işi faal iştirak etmekteler ve çalışmaqtalar. Onıñ içün nasıl bunı yaptıñız diye soracaqsañız, elbette ki, dini, diniy alanda o diniy bir atmosferanıñ içinde çalışmaq qıyın degil. Eñ birincisi, adaletli olmaq. Onıñ içün insan diniñe köre, sözüñe köre, adaletiñe köre saña da qarşılıqlı cevap verecekler. Sıqıntılarıñız yoqmı diyeceksiñiz, var, çoq var. Gözüñe baqar insan yalan söyler, gözüñe baqar, yaptım der, yapmaz. Episi var, amma bizim printsipimiz öyle ki, diniy idareniñ, meselâ, benim 20 senelik bir tecrübeme baqacaq olsam, bu idareniñ içinde, meselâ, 40 tane qapı var, değil mi? Oda var, kabinet. Er kabinetniñ, her odanıñ qapısınıñ anahtarı var, ayırı-ayırı. Bir klüçten, bir anahtardan bütün 30 qapıyı açamazsıñ. Neden? Çünki episininki ayırı-ayırı. İşte o, buradaki çalışan personal, episiniñ de ayırı-ayırı bir tabiatı var, bir quyu var, bir harakteri var. İmamlar da aynı onıñ kibidir. 350 dene imam var, 350 dene cemiyet var. Onıñ da, siz sayıñız, er cemiyette on bir adamdan az degil. On bir adam. Ne qadar insan oluyor bu bütün diniy alanda çalışanlar? Çoq. Onlarıñ hepsinen sen körüşeceñ, qonuşacañ, añlatacañ. Onıñ içün, elbette ki, bu işte biraz tecribe çoq önemli. Çünki tecrübe dedigimiz şey o ki, yıqılır qaqarsıñ, sürünir qaqarsıñ, o işlerden öyle ögrenirsiñ. Başqa türlü bunıñ yolu yoqtır. Kimse bizlere bu vazifeyi, bu mesüliyeti boynumuza qoydığı vaqıt kimse bizi ögretmedi. İdarecilik yapmaq içün o mektebi geçmedik biz. Amma kendimiz ögrendik, sürüne qaqa, yıqıla qaqa. Şükürler olsun, bugün musulmanlar içün var sıqıntılar mı yoqmı diyeceksiz. Olabilir, var sıqıntılarımız, vardır. Amma esas bugün beş vaqıt ezan oqunması, camilerimizniñ çalışması, medresemizniñ çalışması bizler içün elbette ki eñ büyük, önemli olan noqtalardan bulardır. Yarın ne olacaq diye sorarsañız, Allah bilir, men bilmem. Men bugün er kün saba qalqarsıñ, saba ezanına namazıñ qılarsıñ, ya Allah, işimize devam. Yarın ne olacaq, onı bilemeyik. Onıñ içün biz er zaman Allahnıñ yardımıyla işimizi başlarıq, ondan da bitiririk. Amma inşallah qıyamete qadar bu ezanlar susmaz, Allah susturmasın diye dua eterik, inşallah güzel neticelere kelirik diye düşünüyik. Müfti bey, daa bir kere qayd eteyik, elbette, regionlardaki imamlarnıñ emiyeti çoq büyüktir. Olarnıñ bilgi, tecribe seviyesi ne derecede müimdir? Men keçende de añlatmıştım herhalde sizlere, buraya keldigimizde bizim 99-ncı senede, elbet, çoq zayıftıq. Müftülügimiz de çoq zayıftı, imamlarımız da çoq zayıftı. Amma bugün qonuşılacaq ve açıqlayacaq var, bayağı malümatımız bar, hayatımız boyunca, tecrübe boyunca, obrazovaniye meselesinde diniy çoq açıqlayacaq şeylerimiz bar. O zaman demiştim, üç tane körüşim var, istegim var, çünki böyle bir temelsiz bir bina, bu çürük bina sayılır. Çünki osnovaniye, temeli olmadıqça o bina sallanır, yıqılır o. Bizimki de öyle edi, amma 20 yılnıñ içinde elbette ki, bugün em müftülügimizin seviyesi, burada 40 tane adam çalışıyor müftülükte bugün. İmamlarımızın, rayon imamlarımızın, elbette ki, ilâhiyat, universitet bitirenlerimiz çoq. Medrese bitirenler, bütün, bütün camilerimize deyip olamam, çünki eki vıpusknoy talebelerimizden 20 balamız oqumaya gitti. İmamlığı yapmadılar. Dedik, yahşı, gittiñiz oquñız. Çünki medreseyi bitirdikten soñ universitetlere gittiler oqumaya, daa yüksek ilim almaq içün. İşte burada biraz biz aqsadıq. Amma neyse, aqsadığımıznıñ sebebi de Qırıma qaytıp gelen babalarımız, emcelerimiz, onlar vefat ettiler. Er köylerimizde çoqsu imamlarımız. Amma bugün neyse, gene bunı doğruladıq, bir seviyeye keldi. Bugün imamı olmayan camilerimiz çoq azdır, böyle beş vaqıtlıq olmayan. Amma tecribe ve ilim meselesinde medreselerimizi oquyıp çıqqan soñ bugünki imamlarımızıñ, elbet, vaziyetleri güzel. Elbette ki, onlar içün imamlarımıza biz dolu-dolu aylıq verip olamayıq, çünki bu büyük-büyükten bir meseledir, büyük bir problemdir. Onlarıñ aylıqlarını da temin ete bilirsek eger, elbette ki, çoq güzel çalışırlar. Çünki insan imamlıq yapay da, qorantası bar, bala-çağası, qadın, ana-babası bar, onlara baqmaq kerek. Sen de çalıştırdıqtan soñ, elbette ki, onı teminlemek kereksiñ. Amma neyse, netice olaraq güzel, bir şikâyetimiz yoq. Güzel bir çalışmalarımız, senemizniñ de keçmesi bizler içün. Zaten imamnıñ vazifesi hep nedir? Her gün saba namazıdır, ezanıdır, cumasıdır afta soñunda. O devamlı. O hiç bitmeyen, toqtamayan, onıñ içün tatil yoq. Hasta olmasa insan, hiç tatil yoqtır bizler içün. Devamlı insan onı yapacaq, oquyacaq, qıldıracaq. Onıñ içün netice olaraq güzel bir neticedeyik bu seneniñ soñu da. Şimdi ise Hanlar sarayı olğan yerde restavratsion işler devam ete. Keçken sene devamında Qırım Cumhuriyetiniñ başı bir qaç kere şu aqqında toplaşuv ötkerdi. Şahsen siz, elbette, şu toplaşuvlarda iştirak ettiñiz. Siziñ fikiriñizce, bu işniñ emiyeti neden ibaret? Toplaşuv bu mutlaqa, bilesiñiz, bugün başqan Qırım Cumhuriyet Başqanı Aksönov bu meseleye çoq ciddi yanaşmaqta, çünki öyle üstünden üstünen yapılsın, qapatılsın, vaqtınca olsa olur, olmasa olmaz degen bir fikirde degiller. Biz o restavratsiya işlerini yapacaq ustay keldiginde Qırıma, o usta sordı, qaysı period yapacaq, Osmanlımı periodını yapacaq, yoqsa Rusiyaya keçtiken soñmı, o zamanıñ, o deviriñmi restavratsiyasını yapacaq diye sordı. Sağ olsunlar, dediler ki, yoq, Osmanlı zamanını, ilk qırımtatarlarıñ yaptıqları, qurduqları vaqıt nasıldı, o zamanıñ restavratsiyası yapılacaq diye öyle cevap berdiler. Onıñ içün restavratsiyanıñ şimdi bütün çalışma işleri bitti, añlaşmaları bitti. İnşallah, o ustalar da kelecekler, olardan da birlikte oturıp olar añlaşma yapacaqlar. Men bilesem, o işler başlayacaq çalışmaya. Restavratsiyalar başlaycaq. Amma kördikten soñ bir netice ayta bilirik. Şimdiden tek azırlıqlar ve, eminim, dünyanıñ eñ yüksek ustası kelecek bunda, onı yapmaq içün. Çetten bucaqtan qonuşanlar, Hansaray yıqılacaq, bilmem ne yapacaqlar, bozacaqlar. Hayır, öyle bir şey olamaz. Biz onı iç bir varde çıqıp açıqladığımız yoq, qonuştığımız yoq, kimseye de esabat verecegimiz yoq, çünki millet bunda, qırımtatar halqı bundadır, Vetanındadır. Kime Merak eten bir musulman, Qırımda yaşayan bir insan barsa, kelecek baqacaq, iç bir türlü sıqıntı yoqtır. Çetten bucaqtan bağırmanıñ da hiç önemi yoqtır. Biz o öyle bağırmalara emiyet verecek olursaq, oturacağı bir şey yapmaycaq, öyle olmaz. Restavratsiya yapılacaq, merak etenler Kelsin baqsınlar. İsteseler, nasıl yapılıyor eken diye, bir uzaqtan kelen seslere qulaq verip de ağlamaq ve küsmek ve can ağırsa olmasın. Elbet, qapılar açıq, çünki restavratsiya, isteseler, biz barıp baqmaq isteyik deseler, Telefon açarıq biz oradaki müdüre, derik ki, böyle-böyle insanlar baqmaq isteyler, açıñız baqsınlar. Girer baqarlar, onıñ içün sıqıntı yoq. Müftilik qırımtatarlar toplu sürette yaşağan yerlerde, mekteplerde ruhiy-ahlâqiy terbiye boyunca işni alıp baramı ve bu işni emiyeti neden ibaret? Mekteplerde tap öyle faal, bütün mekteplerimizde öyle bir şey yoqtır. Bizim bugün 80 köyümizde, Qırımda qadın-qızlarımızıñ universitetimizi bitiren, medresemizi bitiren, em dilini bilen, em dinini bilen, em urf-adetini bilen, em sünnetini bilen o aqıllı qızçıqlarımız, qadınlarımız, ocalarımız, olar elbette oqutmaqtalar. Men bu bu meseleyi iç açıqlamayım bir yerde, iç bir yerde aytmayım, çünki Maqtanılacaq, qonuşulacaq bir şey keregi yoqtır bizim içün. Biz işimiz yapılsın da, millet bunı yaşasın ve ögrensin, oqusın. Amma siz soraysıñız, men de size madem az biraz olsa da aytıp bermem mümkün. Onıñ içün o qadın-qızlarımızıñ alıp vardıqları işler, elbet, o qadar bir çoq tesirli ve büyüktir. Amma qıyın tarafı nedir? Qırımtatar halqı ana-Vetanına avdet ettikten soñ, bizim Özbekistandaki yaşadığımız, aldığımız ruhiy, o diniy, o mentalitet Qırıma köçip kelen soñ on seneye yetişti. Ne içün? On seneden soñ artıq o unutıldı, bitti. Bugünki künümüze baqsaq, men kimseye şikâyet etmek istemem. Men kendi aileme köre pay piçersem, maña yeter. Er kes öyle. Kendi ailesindeki vaziyeti baqıp da qonuşursa ve düşünürse, zaten biz ağlamaq kerekik. Onıñ içün bugün o qızçıqlarımızıñ, o hanımefendilerimizin alıp vardıqları ders, elbette ki, çölde yanan, suvdan yanan bir insan nasıl suv ister içmeye, onıñ kibidir bugünki günümizde, o qadar kereklidir. Amma yeterlimi diyeceksiñiz, hayır, yeterli degil. Bütün köy, qasaba, şeer, bütün Qırımda, bütün mekteplerde bunı eger bugün başlansa, böyle bir faal işler, oqutmaq, ögretmek, terbiye çoqa sürer. Amma elbette ki, bizim böyle köylerimizde talebelerimizi, balaçıqlarımızı toplayıp, kendimizin küçümizi yettiği qadar, elimizin uzandığı qadar yapmamız, elbette ki, bayağıya sürecek. Amma nasıl da olsa, yeter ki, bugün qırılmaq, yıqılmaq, üzülmek ya ruhtan tüşmek, öyle bir şey olamaz. İç olamaz, çünki 235 yılın içinde nece-nece devirleri keçti bu millet. Çoq devirleri keçti. Amma bugünki devirimize baqacaq olsaq, öyle bir ağlanacaq bir devirimiz yoq. Hiç de yoqtır. Çünki ana Vatandayıq, eñ esası. Burada yaşamamız bir ğurbetlikte degilik bizler. Amma ille Vatan, ille Vatan diye tek onı düşün. Bugün Vatanda 30 sene yaşayıq. Onıñ içün keçmiş tarihimize baqsaq, bugün ökünmeyik o qadar. Neçün? Çünki Bugünki buradaki gelecek, bugünki ve keçmiş episi bizim elimize. Müfti bey, Diniy idare faaliyetiniñ çerçivesinde çeşit kurslar çalışmaqta. Maqsadı ve olğan neticeleri neden ibaret? Siz pek yahşı bilesiñiz, menim öyle bir bütün şey añlatan, maqtanan bir tabiatım yoqtır. Amma siz hep soraysıñız benim yapan işlerime, müftüligim. Sağ olsunlar, qızlarımız, qadınlarımız bugün çoq güzel, faal, faal çalışmaqtalar. Camilerimizde, kültür merkezlerimizde, qısaca söyleycek olsam, bütün şeerlerde, rayonlarda, ilçelerde o faaliyet çalışacaq, biz onı açmaq düşünüyik. Bütün ilçelerimizde, elimizden keldiği qadar köylerimize de varacaq. Çünki bu bir universitetten daa çoq fayda ketiriy bugünki künümüzde. Şimdi universitetimiz bar ya da bir başqa universitet quracaq da milletimize urf-adetini, dilini, kültürüni, milliy iradesini ögretecem dersek, çoq beklerik. Onıñ içün beklemek olmaz. Bugün o kültür merkezlerimiz, bugün men kene söyleyim, devlet bütün qapıları açmış. Yeter ki, qanunı zıt qanuna zıt yapmadan, qarşı kelmeden çalış. Angi saade çalışmaq isterseñ, çalış. Amma yeter ki, zıt, yalan, bilmem, devlete qarşı bir oyunlar oynamanıñ keregi yoq. Onıñ içün kültür merkezlerimizniñ, elbette ki, faydası çoq büyük. Men on dörtünci senede açmıştıq buradaki, bu Prospekt Pobedadaki medrese binamızda. Oradaki medreseyi yöneten insanlar bıraqıp kettiler on dörtünci sene. Dedik ki, ne yapayıq, bunı merkez yapayıq, baqayıq nasıl çalışacaq diye. Elbette ki, doğrusını söylesem, 24 sene bizler millet olaraq, meclis olaraq, insanlar, universitetimiz, büyük insanlarımız, tilşınas, bilmem, bütün elitamız düşünememişik bu işi. Aqılına kelmemiş kimseniñ. O bir merkez kültürdaki bir kelip siz belki baqmıştırsıñız, barğandırsıñız belki onda. Gelen balalarımızıñ analar ketirdiler balalarını, tatar tilini bilmezlerdi. Bir dene, eki dene bilen vardı içinde. Amma bir qaç aydan soñ keldik, bir baqtım, elbette ki, o gubka var ya, o balaçıqlar aynı gubka kibi. Ne qadar verseñ alıy, ne qadar verseñ alıy. Amma elbette ki, onıñ usulı var, ögretmek, tatlı dil, aqıl, fikir, feraset, güzel ögretmek, elbette ki. Onıñ içün kim de kim bugün, yarın kelecekte bu millet, bilmem, diline, bilmem, urf-adetine, kültürine büyük bir ziyan körecektir diye tüşünirse, men oña qoşulmayım. Men o insanlara qoşulmayım. Em qoşulmaq da istemem. Çünki ben soñki nefesime qadar isterim ki, insanlar añlatsınlar, insanlara derman olsunlar. Bu dünyaya kelmiş eken, aynısı da bizim bugünki diniy idaremizniñ vazifesi, insanlara insaniyeti ögretmek, insanlara qalplerindeki olan o taş kibi insan sevmeyen bir duyğuyu çıqarıp, oralarına insan duyğusını qoymaqtır. Bizim vazifemiz o, hizmet o. Onıñ içün canımız ağırdı, bilmem onı yaptı, bunı yaptı, öyle bir şey olamaz. Amma men öyle şey, o insanlara qoşulmam. Soñki nefesimize qadar insaniyete hizmet etmektir. Amma neticesini elbette ki, Allahtan bekleyik, başqa kimseden beklemeyik. Netice, mukâfat, elbette ki, çoq güzel olacaqtır. Onıñ içün raat olmaq, raat oldım diye de men seniñ yeriñe işiñi yapmayacam ki, değil mi? Men öz vazifemni yapacam, sen kendi vazifeñni yapacañ. Her kes vazifesini yapacaq. Kimse kimseye barmaqtan köstertmeycek, suçlu odur, suçlu budur, bu yapmadı, o yapmadı. Yoq. Yapmasaq hepimiz hatalıyıq. Amma yaparsaq hepimiz güzel bir neticeye kelmiş olacaq, millet olaraq. Hepimiz. Onıñ içün eñ birincisi çalışmaq. Elbette ki, küçük o gelecek balalarımızdan çalışmaq çoq meraqlıdır. Çünki arapça deseñ arapça alıy, inglizce verseñ inglizce alıy, rusça verseñ rusça alıy, tatarca verseñ tatarca alıy. İç birisini yoq men bunı yapamam demey. Çoq baqsañ, diñleseñ o balaçıqları, ketir bugün bu ocağa ketir oqutmaya başla ve beş-altı aydan soñ bir kelip baq. Gelende ne ediler, beş-altı aydan soñ ne oldular. Amma sen devamlı onlardan çalışsañ, 18 yaşına qadar nasıl olacaq? Ya, o insanlar, bilesiñiz, o keskin pıçaq kibi olacaq. Bilgisi o qadar üskün olacaq. Amma sen çalışmayıp da, tek tenqit etmeden, tek suçlamadan iş bitmez. O bize vazife degildir. Bizim vazife bam-başqadır. Onıñ içün ümütimizi kesmeyik, gelecek balalarımızıñ gelecek. Bazı zaman o insan öyle bunalıma kireysiñ ki, deysiñ ki, ne olacaq acaba bunıñ? Oradan eşittiñ bir türlü problem, buradan eşittiñ bir problem, oradan bir problem, daa bir problem. Bazı zaman insan bunalıma kireysiñ. Soñ olmaz. Çıqaysıñ mektebe, bir medreselerine bir dolaşıp keleysiñ, o bütün başıñdaki o sıqıntılar episi çıqay. Çünki seniñ kelecegiñ var. Siziñ bugün çalışmalarıñ, oqutmalarıñ, kültür merkezleriñ, camideki bizim talebeler oquyan, bütünce alıñız, bu camilerimizniñ ne qadar evleri varsa, bugün Aqmeçit etrafındakini söyleyim, hepsinde talebeler oquy. Mektepten soñ bütünü keleyler, cumatersi, bazar, hepsi keleyler. Çünki üç ay devamında tatildeki oquyan balalar, ocalar oları bıraqmay. Mektepten soñ da aftada bir kere mutlaqa kelip orada ocasını diñley, tekrarlay bildiklerini unutmamaq içün. Onıñ içün kelecegimiz güzeldir, parlaqtır. Ya, çoq güzeldir. Elbette, qırımtatarlar arasında destruktiv sektalar olmaması kerektir. Diniy idare yıllar devamında şu aqqında çoq iş yaptı. Bu destruktiv sektalar ne içün yasaqtır, daa bir kere qayd etiñiz. Bu kelimeyi Ortaya çıqarınca menim tüylerim tikleniy de, çünki niçün onları doğurdılar diye soracaqsañız, çünki o musulmanlar çıqarmadı o sektaları, amma musulmanlar onı aşay. Onı tüşünip çıqaranlar, onı östürenler, onı yaratanlar, onı büyütenler o taraftan keliy. Bizde yoq öyle bir şey. Men Qırımdaki bugün kime birisiniñ sualine cevap berecek olsam, eki ibret aldığım istoçnik bar, eki. Birincisi, 1200 yıllıq İslâm tarihımız bar. Ekincisi de, 235 yıllıq hayat tarihımız Rusiye imperiyasında. Hayatıña baqacaq olsañ, tarihiñe baq, Qırımdaki yaşanma, geçmiş, nerede tikene bastıñ, nerede yıqıldıñ, nerede qaqtıñ, nerede. Bunlar saña ibrettir, işte, bu tarihtır. Bunlara baq. Diniy meselede qonuşacaqsañ, yaşayacaqsañ, ders verecekseñ, baqacaqsañ, 1200 yıllıq İslâm tarihımız bar. Onıñ nerasını, angi saifesini açsañız açıñız, hiç bir türlü bugün Qırımdaki olan beş partiyanıñ hiç biri yoqtı. Bizim babalarımız, ecdatlarımız, olar bilmezdimi yoqsam? Hı? Bilirdi, değil mi? Men o sektayı, o dedikleri insanların, onlara bir teklifim var. Şeyin, İngilizin yazdığı kitap var, Priznание angliyskogo şpiona. Bu kitabı oqusalar, añlarlar episini, amma, evet, añlamaq isteseler. Çünki bu kitap o qadar yazılmış, insan İngiliz, dünyada Quran yarışmasında birinciligi aldı. İngiliz Quran yarışmasında birinci oldı. Türkiyede de o gelip de ondaki eñ büyük din adamınıñ qızını aldı, evlendi. Şimdi bugün Qırımdaki bu ösmesi, bularıñ burada çoqarması daa dündü, beş yıl keçti. Beş yıldan evel ne edi bunı soruñız. Bugün insanlar şikâyet ete, beş yılda işte bize böyle yapaylar, böyle yapaylar, böyle yapaylar. Peki, A men deyim ki, yapmañız, keliñiz bizim arabamıza miniñiz, size kimse toqunmaz, biz hesabını, cevabını biz veririk. Amma istemeyim deyler. E sen istemedikten soñ, men nasıl seni zorlarım ki? Men seni zorla mindiremem ki bu yola. Gel, baq, bugün yol, bugün Qırımda beş vaqıt ezan oqunuy, Camiler 24 saat açıq, medreseler çalışıy, kimseye de hiç bir zulüm eten yoq. Beş seneniñ içinde, on dörtten on altı yıla qadar, eki yıl bizlere, men dedim ki, siz dedim qapayıp olamazsıñız, adaletliksizlik yapmañız. Ukraina vaqtında beş partiya sozdavat yaptılar, olarıñ da içinden seçip-seçip 48 dane bağımsız cemiyet qurdılar, diniy cemiyetini. A siz keldiñiz bugün qapayacaqsıñız, deyim. Olmaz böyle adaletsizlik. Peki, dedi, seniñ teklifiñ ne? Men dedim ki, on beş seneniñ içinde ne olğan olsa, musulmanlarıñ arasında, bize bıraqıñız. Bir sene doldı. Burada oturdıq, toplandıq, bizim şuramız. Dedik, ne yapacaq? Men dedim, ariza yazıñız tekrar, kene bir sere, bir yıla prodlili, kak perehodnoy period. Yazdıq, qabul ettiler. Dediler, tamam, gene bir yıl qabul eteyik. Eki sene berdi devlet bize, aqılıñızı toplañız diye. Amma biz bunı toplamadıqtan soñ, oturıp da milletin yüregini bulatmaq, milletin qafasını aylandırmaya iç de kerekmey. Qırımtatar halqı da, musulmanlar da bunı bilsinler, benim ağızımdan eşitsinler. Men bunı iç insanlara añlatırdım. Camiye varsam, toplantıya varsam, hep añlatırım. Amma ilk olaraq size söyleyim bunı. Çünki sen maña yol köstertseler, bu yoldan kite bilirsiñiz. Yoq, istemem men o yoldan, men bu yoldan kit. E, men ne yapa bilirim ki? Men seni zorla çekip ketiremem, zorla saña, zulümle seni oña bu yola keçiremem. Er kesniñ aqılı bar. Allah aqıl, feraset, fikir bergen. O sebepten, yapacaqsaq, Bugün Allah bütün qapıları açmış. Quran oqumaq, namaz qılmaq, ezan oqumaq, hepsi var. Biñlerce şükürler olsun. Bugün de bu devlete, buradaki bugün başlıqlara biñlerce teşekkürlerimi bildireyim ki, bizler içün bu imkânı berdi. Qapatmış olsa ne olacaqtı? O, çoq güzeldi, değil mi? Ne içün? Qavğa etmek içün. Öyle mi? E, bugün öyle sıqıntılar qalmadı, endi millet hepsine alıştı. Amma on dörtünci seneyi bir qonuşıñız, bir düşüniñiz. Millet er kes böyle şoktı. Amma bir cumaya kelirse, cumada añlatırdıq, Allah bizler öyle demey. Allah sabır etenden barabardır, dey. Sabır etiñiz, siz çünki kelecegiñiz bam-başqadır. Amma sabır etmeden çıqmış olsaydıq ne olacaqtı? Onıñ içün bugün biñlerce şükürler olsun, dinimiz, kitabımız, her şeyimizi serbest oquyıq. Yarın ne olacaq diye sorarsañız, gene cevap berecem, bilmeyim. Amma bugün o, saba qalqarsıñ, aqşama qadar işte hepimiz gördüklerimize köre cevap bereyik, geçmiştekine de cevap bereyik, çünki yaşayıp keçtik biz onı, bugün keldik. Yarınımızı yaşamadıq daa. Amma yarın olursa, yarınkini yarın cevap bere bilirik. Onıñ içün Alla balalarımıza, milletimize hepsine aqıl, feraset, fikir versin de, o yol bizim yolumız degildir. Bizim alacaq yolumız ve çalışacaq işimiz. Elbette ki, duşman uyumaz ki. Üçünci taraf er zaman seniñ süründügiñi, yıqıldığıñı ister. Biz ekevimiz qavğa etersek, üçünci taraf er zaman o kâr qazanıy. Amma buña bizim aqılımız yetişmeymi? Yetişiy. Amma menim içimdeki nefretiñ ya seniñ nefret, o bizi birleştirmeye vermeyen, bu olmaz. Allah diyecek ki, er kes, her kes Peyğamberiniñ terbiyesi nizamını öğrenecek ki, ondan soñ bir-birini sevecektir. Elbet, buña qonuşacaq olsaq, o qadar çoq şey var ki, ebette ki, bugün qırımtatar halqı evvelâ ailelerimizi bir düzene qoymasaq, nizam-intizama, terbiyeye qoyamasaq, elbette ki, biz bu qonuştıqlarımız episi boşunadır. Men yaparım belki beş adam, sen yaparsıñ beş, amma bundan yaz olmaz. Beş çiçekten yaz olamaz. Bütün Qırımdaki direkler gülleyecek ki, soñ yaz olacaq. Onıñ içün, elbette ki, evelâ yapacaq işimiz eñ büyük olan ailelerimizin nizam-intizam terbiyesidir. Bu çoq önemlidir. Müftilik UFSİN ile beraberlikte bir sıra lektsiyalar ötkerdi. Bu iş ne içün müimdir ve ne içün Yaşayışta hata yapqan, türmege tüşken insanlarğa da diqqat ayırmağa kerek. Ya bu milletimizniñ bir baş ağrısı. Keşke onda tüşmeseler de, o mekân, biz varıyıq onda, köreyik o mekândaki atmosferanıñ, durumıñ nasıl olduğını çoq güzel añlayıq. Onda tüşen insanlar da bunı çoq güzel añlaylar. UFSİN-den çalışmamıznıñ eñ birinci amacımız o ki, oradaki, biz bunı Ukraina vaqtında yapardıq, On-on beş yılın içinde biz bunı çalışıp keleyik. Bugün başlamadıq çalışmaya. Ve insanlar da bunı bilsinler ki, merak etmesinler, Rossiya gelen soñ, a, müftülük bile çalışıy diye. Yoq, zaten Ukraina zamanından biz cami qurdıq onda, türmede. Şimdi insan çeşit türlü hata var. Var, bilip durup yapan soyu var, insanı öldürür. Var, bilmeden qaza olabilir. Biz oraya keldigimizde, oradaki Ukraina vaqtında da derlerdi ki, öyle bir suç işleyenler var ki, o elindeki sopa var da militsiyanıñ, politsiyanıñ, o sopadan eki sopa urıp çıqarmaq mülkün. O qadar cezası küçük. Amma maalesef dört-beş yıl orada türmede oturuy. Amma mesele bu, şimdi insan böyle serbestlikte yaşadığı vaqıt evinde er tarafa, nereye ister kiter, nereye ister oturur, nerede yatır, kimse qarışmadığı vaqıt bu dünyanıñ, bu hayatıñ, o eminligiñ, o serbestligiñ qadri, qıymetini bilmey. Amma oraya giren soñ öyle bir añlay ki insan, o çoq zordır. Şimdi, oraya giren insan öyle bir efkârlığa giriy, öyle bir buñalıma giriy, çünki dayanmanıñ çaresi yoq onda. O qadar zor o onda kirip, belki insan alışıdır, bilemem, amma zor alışması. Biz onı tap Ukraina vaqtında düşüngendik, dedik ki, biz oradaki tüşen o insanlara Allah'ıñ varlığını, birligini añlatmaq, öğretmek. İnsan neden yaratılmıştır bu dünyaya? Allah neden yarattı bizleri insan olaraq? Neden bütün canlılarıñ içinde eñ üstün aqılı, feraseti insaniyete vermiş? Bunları añlatñız ki, o insan añlasın, yarın dört yıl, üç yıl, on yıl, bilmeyim qaç yılda, Allah kimseye oraya tüşürmesin, o çıqacaq. Qaytacaq, ömüri varsa oradan çıqıp kene insanlarıñ o topluma qarışacaq. Amma oradaki bunı biz añlatmasaq insanlara, insaniyet budır, başımıza gelen yaramaylıq da, belâ da, güzellik de Allahtandır, Osmandan, Petrodan, Üseinden degildir. Bunı añlatmasaq, o insan oradan çıqtıqtan soñ kim suçlu, Elvina suçlu menim barama, buraya tüştügime, diye Olurmı? Olabilir. Memet suçlu, menim buraya tüştügime. Ne yapacaq o insan? Ahtiman olmaya qaqacaq. Amma bilirse, imanıñ şartı altıdır, değil mi? Altıncısındaki Allah bize farz, emir ettigini, başıñıza ne gelirse, güzellik de, qıyınlıq da, ölüm de Allahtandır. Onıñ içün bunı ögretmek bizim boynumıznıñ borcu. Oradaki türmedeki olan insanlara bizim imamlarımız bunı añlatırlar. Devlet izin vermişti, cami de qurdıq. Oradaki dinini ögrenen insanlar orada imamlıq yapay. O başlaysan oradaki türmede oturan insanlara cuma künleri namaz qıldırıy, orada İslamiyeti añlatıy. Biz kendimizniñ çıqardığımız kitaplarımızı ve Quranı olara bol-bol oraya. vermeye haqqımız var. Devlet de bunı qabul ete bizim mührümizle, diniy idareniñ. Orada onlar onı oquylar. Türmeden çıqıp gelen soñ, bilesiñiz, 20 seneniñ içinde bunda ne qadar insan kelip, teşekkürler bildirdi, dedi ki, sağ oluñız, bizi bıraqmadıñız. Bugüne qadar bıraqmadıq. Bugüne qadar her bayramımızda mutlaqa burada insanlar nasıl bayram yapsalar, orada da olara aynı biz o bayramı yaptırıyıq. Qurban, qurban vaqtında gene qurbanlıq, onlara büyük, bütün türmede yatanlara, hepsine. Oraza bayramında da aynı, ne varsa bizde, olara da, türmedeki balalarımıza da, olara da onı alıp ketip olara aşatmaq, vermek, onı yapayıq. Çünki bu, olar oradan esas qaytıp çıqtıqtan soñ kendilerini bilsinler, neden bu dünyaya Allah onları yaratmıştır, insaniyeti. Çünki onı bilmese, zor, çoq zordır. Oradaki lektsiya oqumaq o şeyde çalışanlara, tek imamlar, türmede yatanlara degil, Elbette ki, hizmet eten, oları baqan, qorçalayan, oları orada bekçilik yapanlara da oqurıq, çünki olar da bilmek kerek dini, İslam dinini de bilmek kerekler, kendi dilini de bilsinler. Çünki bilirlerse, o zaman insanlara insan kibi atnışeniyaları, davranışları insan kibi olur. O sebepten, elbette ki, imamlarımızıñ orada, yardımcılarımızıñ çalışmaları çoq faal. Zeynep oca Bairova psihologik yardımına çoq diqqat ayıra. Bu işniñ aktualligi nededir? Aktualligi nede? Bugün bu devlet, elbette, bugün bu işlerde çoq faal çalışmaqtalar. Toplum angi derecede olursa, o topluma köre, onıñ istegine köre bir iş yapılır. Demek, bugün toplumıñ hastalığı budır, onıñ içün onı da arz eterler, onı da isterler. O da faal çalışmaq kerekse, çalışırlar. Onıñ içün benim istegimnen, seniñ istegiñnen olmaz. Demek, psihologiyasında hastalıq, zayıflıq varsa bir toplumıñ içinde çoq, oña köre de insan kerektir, onlarla çalışmaq içün. Elbet, bugün diniy insan, dinini bilen insan, elbet, bam-başqa bir bilgi berecek, añlatma berecek, insanlara bir ratlıq ruhuna, öyle bir stressten çıqaracaq, bilmem, nasıl çalışırlar onıñ üstüne men o meseleyi çoq bilmem. Amma nasıl da olsa, demek, toplumıñ içinde qaysı bir ihtiyac var, o da bugün çoq mevzuda ve çoq faal çalışmaq kerek oluyor. Onıñ içün psihologiya demek bugünki insanlarnıñ psihologiya biraz bozuqluğı mı çoq, oña mecburlarmı, oña kerek mi var? Demek var. Onıñ içün de Bugün baqarsıñ, ta Moskvadaki oradan gelen insanlar bizlerden kelip añlaşma yaptılar. Biz Qırımdaki sizlerden çalışmaq isteyik. Dedik, buyurıñız, keliñiz, çalışayıq, bizim içün sıqıntı yoq. İslam, din, peyğamber her zaman her derde dermandır. Hiç problemamız yoqtır bizim. Onıñ içün, elbette ki, din adamı da bunı, dinini daa güzel bilen bir insan bunı da alıp barırsa, Men bellesem, faydası olur. Müfti bey, bugün dünyada agressiv feminizm degen şey çoq populâr. Siziñ fikiriñizce, şunday şeylerniñ iç bir faydası barmı ve bizim dinimiz qadınğa ailede olsun, qorantada olsun, cemiyette olsun ne yer ayıra? Öyle faaliyetleri, öyle duyğuları, elbette, kesin bizim dinimizde, hayatımızda, mentalitetimizde olamaz. Amma, maalesef, elbette ki, bugün Çoq ailelerde bu vardır. Çoqsunda. Bir baqaysıñ, baba çıqmış yolda yatıy, bir baqaysıñ, anasını alıp ketmiş bıraqmışlar qartlar evine. Neden bu? Manası ne bunıñ? Baqmadımı o ana? Baqtı. Sekiz balasını baqay bir ana, sekiz bala bir dane anaya baqamay. İşte, bizimki, biz buña nasıl bir denge doğru kelmey, değil mi, tereziye qoysañ. E, bir ana sekiz balayı gece-gündüz baqay, dünyaya ketirdigini, doquz ay taşıdığını aytmayım daa. Ebet, sebepleri pek çoqtır, sayacaq olsaq, o qadar çoq sebep var, maddiy durum var, maneviy durum var, fizik durum var, her türlü bütün şeyde bu, bunlarıñ çoqarması ve ösmesi ve bir ailede bunıñ olmasınıñ pek çoq manası, priçinası var. Amma esas baqacaq olsaq, her bir aileniñ, her bir toplumıñ içinde neden kele bu nenavist, içindeki bu insan sevgisi degil de, bu yüregi taş kibi. Sevmemek. Neden kelip çıqa? Çünki o balayı östüren men, sen. Başqası östürmey bizim balalarımızı. Benim quyum, benim harakterim, benim terbiyem, evdeki gördükleri benim balalarım da aynısını yapacaqlar. Elbet, 18 qonuşacaq olsaq bu hususta, bu qonuda çoq geniştir, çoq alan büyük. Seniñ balañ on yedi, on sekiz yaşına geldikten soñ, sen saba kitesiñ, aqşam kelesiñ işe, amma seniñ balañ bütün soqaqta, mektep, sportzal, bilmem, ya da dostlar, kim, angi alanda qonuşıy, qomşulığı, dostu kim, onlardan daa çoq tecrübe alıy. Olardan daa çoq örnek alıy. Ana-babanıñ da balaca balasından, qızından ya oğlundan ilgilenecek vaqtı bu qadar olursa, o zaman, elbette ki, bir kün, bir kün bir baqaysıñ, bala da, ana da, her kes feryat etiy. Elbet, keşke olmasaydı, amma bugün toplum, topluma baqacaq olsaq, bizim yaşadığımız bütün Qırımdaki toplum, demeycem musulmanlar ya slavyanlar, hayır, episi, episi aynıdır. Bu güzel, bu yaramay, bular yahşı, bu, böyle bir tereziye qoymayım. Çünki biz epimiz birlikte yaşayıq. Men ne dedim size başında qonuşanda, Qırım Uzbekistandan köçip kelden oradaki yaşadığımızıñ qırımtatar mayamızıñ mayası. Onıñ içinde dini var, dili var, külturası var, milliy iradesi var, dili var, hepsi onıñ içinde, o mayanıñ içinde. On yıla yetişti o mayamız. On yıldan soñ bitti. Bugün baqıñız etrafımıza, farqı yoq ya, sen iç ayırt etemezsiñ, o kim, bu kim. Gezişi, giyişi, aşayışı, qonuşması, içmesi, diskotekaları, varmı farqı? Yoq. Er kes aynı. Onıñ içün bugünki böyle bir topluma hasta bir toplum derler. O toplumı dava etmek içün çoq zordır. Amma nasıl bunıñ çaresi diye soracaqsañız, yeni nesil yetiştirmektir. Onıñ davası tek o. Başqa davası yoq. Yeni nesil, ardımızdan gelen torunlarımız var ya, angisi olsa olsun, eliñizden kelirse, bugün Qırımdaki yaşayan bütün toplumlara intizam, nizam, terbiye, o, o harakteri, o mentaliteti ögretmek kerek. İnsan sevgisini ögretmek kerek. Çalışqanlığı ögretmek kerek. Biz Özbekistanda eñ birinci millettik, değil mi? Neden? İşkirdik, oqurdıq, çalışırdıq, ürmetimiz, terbiyemiz her kese, her kes selâm aleyküm derdi. Soqaqtan keçseñ, qırımtatarlarıñ evi eñ birinci duruydı. Boyanğan, aqlanğan, tertemiz, çiçekler saçılğan. Ya bunda neçün olmay? Biz başqa bir topluma qarıştıq, elbette ki. Başqa bir topluma qarışancız. Çünki sen kendi kendiñkini kütmeseñ, tutmasañ, biz böleyik olacaq, başqalar saña uyacaqlar, sen kendiñkini coymasañ. Amma sen özüñkini bıraqıp da başqasıñkine uyarsıñ, sen öyle olacaqsıñ. Ne oldı bugün? İçki içmek, baq, çıqıñız, bir baqıñız, restoranları bir baqıñız, tatarlarnıñ yaptıqları toyları bir baqıñız. Nereye geldi? Million-million paralar, değil mi? Niye? Harama. Bir aydan soñ qızı qaytı, ne oldı? Ah, Allah belâsını versin, küyev bize çazsız geldi. Ne oldı? E sen bütün içkilerden, şaraplardan onı qarşılayıp da ozğarırsañ, ondan soñ da dersiñ ki, öyle olmuş, böyle olmuş. Elbet öyle olacaq, başqa türlü olmayacaq. Onıñ içün mesele, mesele insaniyetin kendisinde. Suç kimsede degil. Bugün Qırımdaki olan, men gene söyleyim, eger biz bunı istesek, bütün insanlar güzel yaşamasını, balasınıñ kelecegini, demek, yeni bir nesil yetiştirmek zaman keldi. O bizim boynumızıñ borcu. Esas bizim de oğraştığımız odur. Yeni nesil yetiştirmek boynumızıñ borcudır. Hepimizin, herkesin. O boş boğaz qonuşmaq degil. Neçün rus tili, bizim tatar dili yoq mektepte, bilmem yaslada yoq, bilmem onda yoq. E gel çalış ya. Eliñden keldigini yap, çalış. Tamam. Onda varanlar ondan talap etsinler. Men kendimiñ diniy işimi gece-kündüz, gece-kündüz onıñ üstüne çalışayım. Bir daqqa bıraqmadan. Neden? Menim vazifem, men boynuma aldım o vazifeyi. Er kes vazifesini öyle yapsın. Baqıñız, episi bir yere kelende ne qadar iş olacaq. Amma yapmayıp da, yoq, o kim yapacaq onı? Devlet mi yapacaq? Yapmayacaq. O zaman e bir devlet olandan aslında bu devlet olanda farqı ne? A bugün yapacaqsa, Tamam, gitñiz, analar, babalar, bitaylar, menim balam tatar dilini oqumaq kerek. Amma eki denesi varıy, beş denesi yoq, dey, menim balam rus dilinde oqusın. Suç kimde? Elbet, biz isteyecek, biz biz varacaq, yazacaq, adam kibi oturıp, o zaman olacaq bu iş, başqa türlü olmaz. Amma ben, meselâ, menim vazifemi men yerine ketirecem, oqutmaq içün, kendiniñ dinini, dilini, her şeyini, onıñ üstüne ne qadar vaqıtım varsa ocalarımızıñ dilimizi de ögreteyik. Bu qadar. Müfti bey, Qırımda dinlerara munasebetlerine nasıl etip qıymet keser ediñiz? Şükürler olsun, bizim ta Ukraina vaqtından bugüne qadar dinler arası buradaki din mensuplarından Mirdor Boji konfessiya bar, bütün ermenisi, rumı, gregi, bilmem başqası, hepsiniñ bir toplum, bir konfessiyası bar. Elbette, biz de onıñ içindeyik. Öyle bir Qırımda bir zıt kelecek ya da bir-birimize zarar ketirecek qadar öyle bir duyğu ve munasebet olmadı, bugün yoqtır, inşallah da olmaz diye ümütimiz var. Şimdi Qırımdaki dinler arası bizim munasebetimiz deñişmedi ki. Buradaki olan eparxiyadan iç bir şeyimiz deñişmedi. Biz nasıldıq, kene öyle munasebetimiz, çünki dedik ki, on dörtünci yılda dedik, aman Alla, saqın, diniñ saña ne emir etiyse, onı yapacaqsıñ, saqın, bizim bir-birimizden ayırıldıqtan soñ, çıqtıqtan soñ oturıp qonuşıp da milletiñe böyle yapacañ, öyle yapacañ, sögeceñ, darılacañ, öldüreceñ, saqın böyle şey olamaz. Onıñ içün, nasıl da olsa, bugün Beş-altı seneniñ içindeki dinler arası iç bir türlü öyle bir skandal, öyle bir añlaşılmamazlıqlar olmadı. Olmaz da diye ümüt eteyik, çünki men maña dinimiñ emir ettigi kibi yaşarsam, kimse maña qarşı iç bir şey yapamaz. Kimse maña qarşı zarar ketiremez. Men kendim oynayıp başlarsam başqa oyunlara, o zaman elbette ki başıñıza çeşit türlü Belâlar, sıqıntılar kele bilir. Men öyle düşünem, çünki öyle de yaşayım, başqa türlü olmaz. Kimseye başqa türlü oyunlar oynarsañ, onıñ eñ birincisi demek yalandır. Eñ birincisi şantajdır, siyasettir. Saqın, bunlar olmaz. Amma sen bize emir olundığı kibi yaşarsaq, yaşatmaya da çalışırsaq, inşallah, öyle sıqıntılar, belâlar kelmez diye düşünüyik. Çünki bugüne qadar yaşayıp keldikimiz, alıp bardığımız işimiz bu bizim. Onıñ içün dinler arası, elbet, eliñden keldiği qadar yardım etmek kerek bir-biriñize, mutlaqa. Çünki dostluq, munasebet bugün saña, yarın oña. Hiç bir vaqıt demek olmaz ki, men er vaqıt maña güzel olacaq. Öyle bir yazı da yoq. Saña er zaman güzel olacaq diye yoq öyle bir yazı. Onıñ içün bugün oña zor kelirse, sen çetten külersiñ, sevinirsiñ, amma yarın saña sıra kelir, o zorluq başıña kelir. O zaman ne olacaq? Onıñ içün her zaman dinler arası, milletler arası insanlarıñ, ebet, munasebetleri eñ büyük, birincide men bellesem, din üstünde. Çünki dünya quruldıqtan berli, desem size, bir menfaat içün, bir alış-veriş içün cenk çıqmamıştır dünyada. Tek din üstündedir. Onıñ içün bunı her bir din adamı çoq güzel bilmektedir. Rus olsun, tatar olsun, grek olsun, bilmem, kim olsa olsun, farq etmez. Her bir cenkiñ ilk başlanması, elbette ki, her zaman dünya quruldıqtan berli din üzerindedir. Biz bu din adamları bunı çoq yahşı añlamaq kerekik ki, onıñ içün diniñ üstünde ne siyaset, ne oyun, ne şantaj, ne yalan olmaz. Din, onlarıñ dini de aynı. Olar da kendi dinlerine köre oyun yaparlarsa, elbette ki, büyük bir felâket kelir başlarına. Çünki Allah'ın bizlere verdigi emir, episi belli, episi yazılı. Onıñ içün din insanları ve diniy idareler, din mensupları bu meselede çoq titizlikle kimnen körüşse körüşsin, Padişadanmı körüşecek, başqandanmı körüşecek, polisinden körüşecek, farq etmez, hakiminden körüşecek. Çünki doğrusını söylemek ve adaletli olmaq bizim eñ birinci vazifemizdir. Başqa yolumız yoq. Amma oyunlar, oyunlarıñ soñu çoq felâkettir. Tek maña degil ya, ardıñda bir sürü milletiñ var seniñ. Onıñ içün din insanlarına, din mensuplarına, bugünki Qırımdaki olan bütün konfessiya mensuplarına. Alla aqıl-feraset versin ve birlik-beraberlikten ayırmasın bizleri. Çünki biz ne qadar o konfessiya bir olursa, küçlü olursa, elbette ki, ardımızdan gelenler de bizlerden terbiye, ibret alacaqtır, olar da küçlü olacaqlar, muabbet olacaqlar. Müfti bey, siziñ fikiriñizce, Qırımda elâl işhaneler nasıl etip inkişaf ete? Şükürler olsun, seven de var, sevmeyen de var. Helal satanlar olsun, pişirenler olsun, alanlar olsun, her her çeşit türlüsi var. Helal maldan oğraşmaq isteyenler de çoq, istekliler de çoq. Bazıları tek o helal kelimeyi qullanaraq istedigini yapan da var, bunı da bileyik. Onıñ içün o insanlar elbette ki bir kün añlayacaqlar, çünki millet kendisi bir Tereze qoyıp çekip baqsın, alırmı, olmazmı degen, o zor, millet onı yapamaz. Her insan kelip de onı, o baqtı yazılı bar orada, helal diye yazı, elbette güvenip alıy. Amma olmaz öyle bir şey, hiç olamaz. Çünki biz o qadar kontrol etmeye çalışıyıq, bazı helaldan oğraşanlar öyle inatlar bar, bazı ermeniler bar, Helal kolbasa yapanlar, kendiniñ domuz fabrikasında o stanoklarından domuz kolbasasını yaptıqtan soñ, qoyunıñkini de yollaycaq, tuvarıñkini de helal diye yazacaq. Biz dedik ki, olmaz. Saqın olmaz. Meselâ, Yevpatoriyadaki bu çıqaranlarıñki de öyle edi. Biz dedik, sen helal bir şey yapmaq isteseñiz, ayrı bir tseh yapıñız, ondan tek qoyun, tuvar keçsin. Domuz geçmesin. O zaman biz size sertifikat vere bilirik. Amma onı yapmayınca biz kimseye öyle şey vermeyik. Çünki bizim oradaki helal o sertifikat meselesinde çalışan balalarımız elbette ki çoq ciddiy, çünki mesüliyetli. Sen yarın barıp oradan helal diye et kolbasasını bütün ne alıp aşadığıñ vaqıt onıñ içine de haram qoşulmışsa, cevapkârı kim olacaq? Onı tekşiren, izin veren, değil mi? Kimiñ izini? Böyle-böyle insannıñ sertifikat vermiş böyle diniy idare. Onıñ içün bu mesele çoq ciddiy. Kimseniñ oña canı ağırmasın. Öyle qolay-qolay kimseye sertifikat verilmez. Em sertifikatta da para da yoq. Para da almay kimse oña sertifikat verende. Amma tek talabımız, helâlsa, helâl yapacaqsıñız, insanları helâl aşatıñız. Amma yoq, biz er türlüsi, biz qarışmayıq. Amma tek o yazıyı alıp bıraq deyik. Helâl yapmasañ, sertifikatıñ yoqsa, o helâlı alıp bıraq. Keçen de men Bağçasaray rayonında bir köye vardım. Keçerdim bile, baqtım, helâl yazılmış. Dedim, toqta, tüşüp baqayım. Tüştüm, baqtım, sertifikatıñ barmı? Yoq. Dedim, yoq, menimki helâl. Dedim, qardaşım, belkim helâldan da helâldır. Amma seni, seniñ helâlıñı tasdıqlayacaq sertifikat olması şart. Onı kelip baqacaqlar, Deycekler ki, ebet, çoq temizdir, helâldir. Nerede ayvan soyaysıñ, kim, nasıl, kim soyay, nasıl soyaysıñ, bunları tekşirecekler, baqacaqlar, her şeyiñ, ondan soñ saña sertifikat verecekler. Tamam, kelip alacam, dedi, amma, maalesef, kelmediler bugüne qadar. Onıñ içün helâl meselesinde bütün Qırım, elbet, bugün her kes pek bir, nasıl size söylesem, böyle işhvaz oldılar o helâl produktsiyasına. Çünki Tatarstandan, Moskvadan, Kavkaz taraftan o qadar çoq mal-mülk keliy, aşayacaq kolbasasıdır, etidir. Evet, ondan gelenlere biz şeyimiz yoq. Biz onda qarışıp olamayıq, kim ketiriy, nasıl ketiriy. Amma bundaki, Qırımdaki olanlara, elbet, gelenlere söylemek, añlatmaq ve sertifikatnıñ onıñ üstünde de çoq ciddiy çalışmaqtayıq. Sağ olsun, balalarımız Çoq güzel çalışıylar. Amma bir dane mesele bar, millet o maga o tükânıñ qapısına kelip helâl yazılığına baqmasın. Baqsın ki, sertifikatıñ varmı, efendim, diye sorsun. Kim size berdi o helâl mühürini, tamğasını, o yazıyı kim size tasdıqladı diye sormaq, eki kelime ya. Sormaq kerek insan. Ay, helâl yazılmış da, çapa-çapa varıp almaq olmaz. Tanımadığıñız yerden kimse varıp da öyle kolbasasını, etini, bilmem nesini almasın. Niçün? Çünki içinde haram olabilir. Müfti bey, endi kelecek yılda Qırım musulmanlarğa neler tilemek ister ediñiz? Şimdi kelecek yıldakini men saña ne dedim? Yarın ne olacaq bilmem. Amma dualarımız ola bilir, niyazımız ola bilir, istegimiz ola bilir. Eñ birinci istegimiz o, her bir qorantamızda eñ birinci muabbetlik olsun kelecek senemiz. Gelecek senemiz, elbette ki, bütün insanlar içün, bütün insaniyetler içün çoq açılışlarımız olacaq, çoq sevinçlerimiz olacaq, inşallah, Allahnıñ yardımıyla. Gene tek milletimizin birlik-beraberliginde %100-i oña bağlıdır, gelecekmizin %100-i oña bağlı ki, gelecek bizim arttaki nesillerimize, milletimizin. Çünki ne qadar biz birlik, beraberlik, insanseven, merhametli, güler yüzlü olduqmı, Allah da bizlere sıq-sıq bereket, elbet, amma bizim Başından demiştim ya, qorantalarımızın kendilerini deniştirmeleri, biz kendi kendimize doğru bir yola qoymaları. Çünki o da nedir doğru yola qoyacaq o qorantalarımızı, bütün insaniyeti? Tek Allah'ın kelâmıdır, dinimizdir. Onıñ içün bunı yapmadıqça ne qadar da aqıllı olsaq, dört tane de diplomımız da olsa, bunıñ iç faydası yoqtır. Çünki seniñ eviñde, benim evimde Allah bir kelâmı yoqsa, saba evden saba yatırsıñ, qaqarsıñ, kelirsiñ, çıqarsıñ, kitersiñ. Çünki besmelesiz işiñ bir hayırı olmaz. Bir evde besmele yoqsa, Allah yoqsa, peyğamber adı yoqsa, ne bereket olur ki, ne hayır olur. Onıñ içün niyazım, istegim o ki, bütün ailelerimizde, bütün insanlarda kendi ailelerimizi hepimiz dibinden tepesine qadar deñiştirmemiz, nizam, intizam, Allah yolu, Peyğamberimiz, dinimiz, o yolda yaşamaq. Şimdi bazıları añlamasınlar ki meni, herkes molla olacaqmı? Diye cevap da verirler yarın televideniyada qonuştığımız vaqıt. Hayır, biz er kes molla olduğını demeyik, biz er kes isterik ki, yarın, yarın Allahnıñ huzuruna çıqtığımızda hesap vermeye, yediden yetmişe, o zaman demesinler, neden bize söylemediñiz? Bizim boynumıznıñ borcu söylemek, oqumaq, oqutmaq, añlatmaq, yolu köstertmek. Başqa hiç bir türlü kimseyi tenqit etmek, zulüm etmek, azarlamaq öyle bir bizim marafetimiz yoqtır. Onıñ içün, amma biz bileyik ki, Allah her kezi o qıyamet gününde soraycaq, sorulara çekecek, her kezi. O sırat köpürinden her kes geçecek. Onıñ içün biz isterik ki, er kes güzel-güzel geçsin, yıldırım kibi. Hesabını da Rabbim Allah Kitabım Quran, Peyğamberim Muhammed Mustafa, dinim İslam diye cevabı vermeye olan milletten eylesin. Bizim istekimiz o. Onıñ içün din dedigimiz budır. Din demek eñ güzel hayattır, eñ güzel terbiyedir, nizam, intizamdır. Allah da bizim milletimize onı yaşamaq, ögrenmek ve hayatında bala-çağasına birlikte, milletle birlikte yaşamamıza Allah bizlere nasip eylesin. Müfti bey, diqqatıñız içün çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, biznen olğanıñız içün sağ oluñız.